Bella, Zumba, Bella. Tumitingin lang si Bella ngayon eh. Ang ganda ng coach eh. Bella, dance. Bella, dance. Yes. Ganda ng araw. Salamat sa Panginoon. Woo! Dance, baby, dance. Opo, malaki na. Mahilig mag-selfie yan, oh. Oh. Oh, ayan. Nagsiselfie siya. Tingin at tingin. Woo! Lola Belen, mga lola. It's Wednesday. Dito ka, bebe. Natuwa siya, oh. Ay, Tita Kim, Tita Vilma, Mars. Ang inikot-ikot na si Bella. Come here. Stop running. Stop running. Bless kay Lola Belen. Ay, bless kay Madam Gina. Gustong-gusto niya dito. Ano nangyari sa'yo? Pagod na. Pagod na. Hi. Hi. Pagod na. Si Nurse pagod na. Ay, bless ikaw, bebe. Bless. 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 Ate. Hi. Gusto rin niya makwat siya eh. Oh. Ay, my goodness. Masagasaan ka nila, Bella. Pawis ka pawis. Pawis na pawis na eh. Ay, Bella, bebe. Halika, Bella. Let's kay Mama Jean. Mama Jean.